Ali si a loŋ ko Fooɲi be Gambia le kono. Fooɲi maŋ ke a fansuŋ banku ti, bari a be Gambia le kono. Fooɲi diŋo ne marata nuŋ Gambia la. Doo fanaŋ naata muŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ naata mara Gambia la, muŋ ye a loŋ wo bota Mankamaŋ. Bari hani saayiŋ, n si taa hakkiloo la, n baadiŋ Fooɲinkoolu, n baadiŋ North Alliance, n baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a loŋ ka a fo ko, kayiroo doroŋ noŋ feŋ ti muŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta Gambia samba la. N baadiŋ, ŋa a je Dou Sanno, miŋ ka President Barrow yaamari politikoo fannaa la, a kumata Senegali soldier la kuwo la, aniŋ a ye kibaaroo jindi Fooɲinkoolu ye, miŋ keta former president fanaŋ la kuwo ti. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV. N baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ koteke. N be a fo la moo wo moo, niŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. N baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, n be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, n baadiŋ, ali ye a maa ka a press. I be a je la video jolonta waati wo waati, n baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Dou Sanno, miŋ ka President Barrow yaamari politikoo fannaa la, ate le kumata kuwo la miŋ be dendiŋ Fooɲinkoolu la kuwo la. N si a fo a yaamaroo jindi Fooɲinkoolu ye, aniŋ fanaŋ miŋ be dendiŋ former president la kuwo la, a kumata kuwolu la fanaŋ miŋ be dendiŋ ECOMIG soldier la keeɲaa la Gambia bankoo kaŋ. Ŋa a je Dou Sanno miŋ keta political adviser ti, a ye yaamaroo jindi Fooɲinkoolu ye ka a je ko itolu be Gambia le kono, a keta ɲaa wo ɲaa, Fooɲi te ke noo la i fansuŋ bankoo ti aniŋ fannaa jamaa. Aniŋ a ye kumoo fanaŋ maa miŋ be dendiŋ soldier la keeɲaa la Gambia kono, ka a tandi ko Gambiyanolu fanaŋ niŋ i taata peacekeeping na banku doolu to, moo doolu le ka i jiyaa, miŋ keta banku koteŋo na soldier ti. Wo kamma la, saayiŋ teŋ miŋ keta Senegali soldier, n si a fo ECOMIG soldier miŋ be Gambia, a ko wolu fanaŋ Gambia soldier le ka i jiyaa aniŋ fannaa jamaa. N si a fo a la kumoo jamaa, a ye a bambandi fannaa la wo miŋ be dendiŋ North Alliance Movement, miŋ keta APRC miŋ ko i niŋ President Barrow te taa la coalition la, walla i te kafu la ɲoo ma, miŋ keta karte fo miŋ tambita 2021. Wo kamma la, Dou Sanno ye fannaa jamaa le maa wo teemanto. Diyaamoo te siyaa la, n be wo kuwo tandi la tariyaa kono, ŋa a lamoyi tariyaa kono, ŋa naa saayiŋ kayiroo fanaŋ kono. Ɲiŋ odi fulanjaŋo to, pour still now, n niŋ baadiŋolu le be kacaa kaŋ, meŋ keta n na wuluulaalu ti, meŋ keta North Alliance, i la MP-lu, walla i la depitewolu, kumakaŋ muŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi i la press conference o to. Soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, wolu le mu ECOMIG ti. Ɲiŋ soojaroolu mu soojaroolu le ti munnu ye a loŋ ko Gambia la armyolu wolu le ye i jiyaa. Anduŋ Gambia la armyolu ye i jiyaa ɲaameŋ niŋ i be dookuwo la, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ bota Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I dunta nuŋ Liberia, i dunta nuŋ Sudan, doolu taata Liberia, wo moo kiliŋ le mu, wo dookuuɲaa bulu kiliŋ ne mu, mennu ye a loŋ ko doolu le ye wolu fanaŋ jiyaa pour ɲiŋ kamma la ka kayiroo sabatindi i la bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto bii, niŋ a tara ko ECOMIG la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, Niger bi jee le, Togo bi jee, Ghana bi jee, Nigeria bi jee, Senegal bi jee, bari Senegal le mu n siiɲoolu ti. Wo Senegal niŋ a tara i bi jee, anduŋ daliiloo meŋ ye i sii naŋ jaŋ to, i niŋ n na bankoo tankoo bundaa moolu, n na jambaaroolu, i niŋ i be dookuwo la. A mee wo meeta, niŋ luntankoo ye ko, n jii n na dunoo la, mee keta ɲaa wo ɲaa, a be a fo la i ye ne ko, ɲuŋ n na dunoo la. Woto ko, ŋa a ke kuŋ ke, ŋa a loŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko, n fanaŋ na banku diŋolu be duniyaa le, n fanaŋ na banku diŋolu be wula la. Woto ko, ka ali la moolu kontaanindi, walla mennu ye karte fayi ali ye, ka i kontaanindi, wo maŋ ɲaŋ na a tu la ali ye kumalu fo, mennu niŋ kuwolu maŋ taa. Anduŋ ali ye petitionoo meŋ fanaŋ safee, wo petitionoo maŋ ke feŋ ti muŋ ye a loŋ ko, meŋ be dendiŋ banku luulu la, wo maŋ ɲaŋ na ke la moo luulu la signature ti, wo ɲanta ke la jamaa jamaa le la signature ti. Bari niŋ i taata a juubee, ali diyaamuta Fooɲi tooyaa la. Bari majority of Fooɲi, a be temboo meŋ to, atolu la wiinoo maŋ a tunna la ko ali ye majority bili Fooɲi. Bari ali si a loŋ ko majority muŋ ye a loŋ ko wo le be Fooɲi, candidateolu siyaata. Anduŋ ɲiŋ candidateolu ɲinnu mu moolu le ti munnu ye a loŋ ko ali niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ kunna. N si a fo ko 25% to 30% of the vote, ali ye wo le win ali la constituencylu ɲinnu kaŋ. Bari 70% of the vote, wolu bi jee le, wolu ye a yitandi le ko ali be meŋ to i maŋ tara wo to. Woto niŋ ali diyaamuta Fooɲi kaŋ na, ali be Fooɲinkoolu tooɲiŋ na le, ali si muru back, ali ye Fooɲi apologize. Puru ali ye ke wo moolu la representative ti National Assembly, wo maŋ ke kuu ti muŋ ye a loŋ ko i ɲanta i duŋ na impose la kuu le kaŋ, kuwo muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. N bi naa labaŋ na le daameŋ to la, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu mennu ye a loŋ ko ali ko i ye i bayi le, wo moolu ɲinnu ye moo mandiŋ bayi jee, i si a loŋ i ye kuu le ke, anduŋ niŋ a be replace la fanaŋ, a ka replace Gambia diŋolu la. Ali si a loŋ ko Fooɲi be Gambia le kono, Fooɲi maŋ ke a fansuŋ banku ti, bari a be Gambia le kono. Fooɲi diŋo ne marata nuŋ Gambia la, doo fanaŋ naata muŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ naata mara Gambia la, muŋ ye a loŋ wo bota Mankamaŋ. Bari hani saayiŋ, n si taa hakkiloo la, n baadiŋ Fooɲinkoolu, n baadiŋ North Alliance, n baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a loŋ ka a fo ko, kayiroo doroŋ ne mu feŋ ti muŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta Gambia samba la. N ko, sii maŋ feseyaa sii ti, sii taa te Gambia ti, anduŋ sii taa te ke noo la a ti. President Adama Barrow, a la suutoo tiloo ŋaniyoo muumee bee, Fooɲi be unify la ɲaameŋ, nte kundiŋ, Fooɲi be unify la ɲaameŋ. Anduŋ Fooɲi diŋolu, munnu ye a loŋ ko fanaŋ ŋa i loŋ, ɲinnu bee be a kata kaŋ ne puru Fooɲi be unify la ɲaameŋ. Woto baadiŋolu, ali ŋa ɲoo maakoyi, political interest kana a tunna ŋa kumalu fo, meŋ ye a loŋ ko a si fitinoo naati, walla ŋa kuu ke, muŋ ye a loŋ ko a si soboo naati. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, muŋ ye a loŋ ko n be Fooɲinkoolu daani la a la, n be Gambia diŋolu bee daani la a la. Ali ŋa ke kiliŋ ti, ŋa Gambia juubee, ŋa n na moolu la interest juubee, meŋ mu kayiroo ti, ŋa wo naati Gambia kono. Woto n be a fo la le ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. N baadiŋ, n bee le wo moo ɲoo la, meŋ kera Dou Sanno, political adviser ti, a ye kumakaŋ meŋ jindi Fooɲinkoolu ye, n si a fo a ye yaamaroo meŋ jindi i ye, bayiri Dou Sanno ye a je ko, a keta ɲaa wo ɲaa, Fooɲi te ke noo la i fansuŋ bankoo ti, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Wo kamma la, i si a loŋ ko Fooɲi be Gambia le kono, i daa te bo noo la Gambia la kuwo to, aniŋ fannaa be dendiŋ wo la. N si a fo a la kumoo, a ye a sembendi miŋ na faŋ faŋ faŋ, wo le keta miŋ keta North Alliance Movement ti, n si a fo APRC minnu ko i niŋ President Barrow te taa coalition la puru ka kafu, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Wo kamma la, Dou Sanno ye wo fannaa maa, n si a fo, a ye kumoo fanaŋ dendi fannaa la miŋ keta soojaalu la keeɲaa ti Gambia kono, ka a tandi ko, luŋ taŋ meeta ɲaa wo ɲaa, fo luŋ daa si taa aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, n bee le wo moo ɲoo la, n si a fo a maŋ ke bii audio ti. Kayiroo kanoo fo faŋ, n bee le wo moo ɲoo la, ali abaraka baake ali la lamoo kuu ɲiimaa la, ali si ali la opinion fo miŋ keta ali la miiroo ti, miŋ keta Dou Sanno la kumakaŋ, a ye miŋ jindi Fooɲinkoolu ye, aniŋ North Alliance Movement, miŋ keta APRC, aniŋ fanaŋ soojaalu la kuwo keeɲaa Gambia bankoo kaŋ. Bayiri soojaalu la kuwo keeɲaa, wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo meeta siyaariŋ baake, a maŋ ke bii kuu ti. Wo kamma la, Dou Sanno, a fanaŋ meeta ka kuma wo fannaa la faŋ faŋ, ɲiŋ maŋ ke audio kiliŋ ti, audio jamaa leŋ, Dou Sanno ka wo fannaa bambandi, n si a fo a ka kuma wo fannaa la. Wo kamma la a maŋ jari diyaamoo ye siyaa jee, bayiri n bee le ye a moyi jee ɲoo la, kayiroo kono, ali abaraka baake, ali la lamoo kuu ɲiimaa la, ŋa wo le soto ali ye, n baadiŋolu. Ɲiŋ audio fulanjaŋo to puru still now n niŋ baadiŋolu le be kaccaa kaŋ, meŋ keta n na wuluulaalu ti. Meŋ keta North Alliance, i la MP-lu, walla i la députélu, kumakaŋ muŋ ye a loŋ ko i ye wo le yitandi i la press conference o to. Soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ, wolu le mu ECOMIG ti. Ɲiŋ soojaroolu mu soojaroolu le ti munnu ye a loŋ ko Gambia la armyolu wolu le ye i jiyaa. Anduŋ Gambia la armyolu ye i jiyaa ɲaameŋ niŋ i be dookuwo la. Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ bota Gambia bankoo kaŋ jaŋ. I dunta nuŋ Liberia, i dunta nuŋ Sudan, doolu taata Liberia, wo moo kiliŋolu le mu, Wo dookuu ɲaa bulu kiliŋo ne mu, melu ye a loŋ ko doolu le ye wolu fanaŋ jiiyaa puru ɲiŋ kamma la ka kayiroo sabatindi i la bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto bii,